Алтаргана ехэ нааданда ерэһэн айлшад түрүүшын ямар һанамжануудтайб, юу хаража үрдеэб гэжэ һурая. Сайн байна, та хаанаһаа ерээбта? Сайн байна, Шэнэхээнһээ ерээ. Та ямар мүрысөөндэ хабаадахабта? Шагай няһалха, шагай шүүрэхэ, табаасай, энэ түрэлөөр, гурбан түрэлөөр урилдаанда орохо. Хаанаһаа ерээбши? Түнхэнһөө. Олон хүнүүд ерээ гү Түнхэнһөө? Олон. Тиигээд ямар мүрысөөндэ хабаадахабши? Һээр шаалган. Һээр шаалган. Хэды соо һээр шаалнабши? Папа. Пап. В колонии идут Александр Бартулаев, Владимир Аюшеев, Дашан Шарапов. Хоёр. Хоёр жэл. Дорнодын Дашбалбар сумһаа ерэһэн. Гэр бүлөөрөө? Гэр бүлөөрөө. Гурбуулаа? Гурбуулаа, табуулаа ерэһэн. Аяаргүй. Манай охин, басаган эндэ нэгэ юундэ оролсоод, дуунд. Тиигээд хэдыдэхи Алтарганаяа ерэжэ байнабта? Энэ Улаан-Үдэдэ анха удаа л ерэжэ байна даа. Бидэ Москва хотоһоо ерээбди, 65 хүн. Делегаци. Тиимэ олон хүн гү? Тиимэ олон хүн ехэ бэлдээд, энэ гоё ехэ наадандаа ерээбди. Бидэ Монгол Хэнтэй аймагһаа ерээ. Тиигээд Алтаргана ехэ нааданда ерэхэдээ юун гэжэ һананабта? Оо, ехэ гоё боложо байна. Тээ, би дуулаашан хүн, дуулажа байна. Энэ наадан буряадуудаймнай, гурбан уласай буряадаймнай гоё һайхан суглаан мүрысөөн. Һайхан наадан. 18 ондо би Эрхүү хотодо болоһон Алтарганада баһа ерэжэ байгааб би. Нэгэ зүсэгэ урлагай юугээр ерэжэ байгааб. Тиигээд мүнөө хоёрдохи Алтарганада орожо байнаб, гоё. Ехэ һайхан байна. Энэ Алтарганада Улаан-Үдэдэ анха удаа ерэжэ байна, гоё байна. Тээ, сэдьхэл үндэр байна. Зосоо сэдьхэл ехэ гоё байна. Одоол гоё юумэ харахамнай, буряад зонойнгоо бүхы дээрэ, бүхы мүнөө боложо байһан соёлой юумэ харахамнай. Тиигээд бүхы таниха зон олон ши даа. Тиигээд тэрэ урданайшье таниха зон, мүнөө шэнэ танилсахабди. Ямар гоё гээшэб. Буряад зомнай иимэ гоё хубсаһатайнууд. Үбэр уламжлал ёһо заншалаа үүрдэ хайрлажа, хамгаалжа ябаарайгты гэжэ хэлэе даа. Одоо бултадаа иигээд бол хүндэлтэй, энээнһээ хойшо гоё наадамаа улам үлүү хүгжүүлжэ, үй бүлэ хүндэлтэй бултадаа шармайя даа. Ард түмэндэ энэ үдэрэй амар мэндые хүсэе даа. Түнхэн айлшан ерээрэйт.